Eelmises episoodis võtsid Liis ja Arles esikoha kolmevoorulises paarismängus Mees, kuhu sa mu munad panid. Arles ja Liis on võitnud viimase vooru. Yes. Punktitabeli kõige nõrgem paar Kaisa ja Rovin pidid saatest lahkuma. Kaisa ja Rovin, teie peate kahjuks villast lahkuma. Nüüd on aeg minna. See on olnud unustamatu kogemus. Tšau, Villa. Tegelikult on veel üks inimene, kes peab valiku tegema. Villasse lisandus uus poiss, DNB tantsija Andre. Hommikul käis ta libabachata koolitajana juba kõigi tüdrukutega lähemalt tutvumas ja peab nüüd tegema valiku, kelle karpi ta enda võtme paneb. Ja Andre, ole hea, mine tee oma valik. Minu valik on väga lihtne. Kui ma siis hommikul bachata tundi andsin, siis selle tüdrukuga oli kõige sellisem vabam tunne. Aitäh sulle ja sa võid ühineda villalistega. Hakkame siis vaatama. Esimene karp. Ja Frank valis otse loomulikult Annabeli. Palun, Annabel. Aitäh. Ja Arles valis Liisi. Liis, tule võtta võti. Ja Kaido valis nagu ikka Katriini. Palun, Katriini. Aitäh. Meie uus poiss Andre. Kelle valis küll Andre? Ja Andre ütles, et valik on väga lihtne. Ma mõtlesin, ta spoilib ära juba, kelle ta valib. Diana, tule siia ja võta oma võti. Ma olin rõõmus, aga samal ajal ma üritasin mitte olla nii rõõmus selle üles, sellepärast, et ta võis valida mind lihtsalt punktide pärast. Ja mine istu Andre kõrvale. Ja see tähendab ka seda, et te kumbki olete juurde saanud 100 punkti. Palju õnne teile ka selle eest. No nii, vaatame nüüd viimase karbi ka. Maarja, see on vist suht ilmselgelt. Palun, tule siia. Tule võtta Maarja oma võti. Palun. Ja sõbrad, aitäh teile selle õhtu eest ja kohtume kõikidega juba peagi. Uue Villari terviseks. Uue Villari terviseks. Let's go! Cheers! Aga päriselt ka ma oleks niisama ka valinud. Selles mõttes, et see ei olnud because of the points. Ma isegi ei teadnud enne, kui ma siia jõudsin. Et ma saan mingit punkte nagu või mina tegin oma valiku selle pealt, et kui meil hommikul oli bachata tund, siis nagu minu meelest nagu sinuga oli siuksem kõige nagu vaibikam. See on nii lahe, sest et okei, ta oleks võinud minna, no ta saaks mind nagunii arvatavasti lõppude lõpuks. Isegi kui ta oleks teise nais ka valinud, vaata. Aga nagu see, et sa ise valisid mind, see teeb nagu sinu kogemust paremaks ja minu kogemust paremaks, sest sa oled huvitatud minust tegelikult ju. Mu valik oli tehtud juba päeval selles mõttes. Et see ei olnud mingi, no jaa, et ma saan nüüd punkte, okei, ma lähen valin Diana, see ei olnud nagu. Thank you! Meil on tegelikult nii palju ühist asju. Tegelikult ma tahaks praegult juba minna ja uuesti rääkida temaga. Aga ja ma räägin siin lõpuni ja siis ma teen seda. Praegu ma näen siin nagu täiesti teistsugusena inimesena, sest kui sa bachatat õpetasid, siis sa tundusid nagu nii tõsine ja nii kuidagi siuke, vaata, selline. Ja siis ma mõtlesin nagu okei, äkki ta lihtsalt on selline. Ja nüüd praegu ma räägin nagu täiesti teise inimesega. Ma ei tea, ma ei taha nagu mingit astroloogiat siia tuua, aga ma mingi pakuks, et sa oled mingi pähk nagu. Ma olengi. Kes sa oled? Pähk. Antonio on ka vähk muuseas. On jah? Ja Antonio. No super, tundub, et oleme leidnud Antonio kadunud kaksikvenna. Ma ei saaks sinuga rohkem nõus olla. Oota, mis tähtsku just sa ise muidu oled? Ma olen kaksikud, aga mis sa ise oled? No, ma olen kalad, aga ma ütlen sulle, ma ei tea mitte midagi nendest asjadest. Okei, no tegelikult ma nüüd ei pane kõike selle patta, aga see lihtsalt siuke nagu, sa saad kohe aru nagu, et Stop it, okei. Aga muuseas, see on see küsimus, mida mina küsin ka, aga nagu vahepeal ma mõtlen nagu, et fuck, kas ma küsin seda küsimust, ma ütles, kõikidel on nii kopp ees sellest teemast. Minu jaoks on kõige suurem võib-olla sellisem, kas just otseselt hirm on, aga kuidas teised mind vastu võtavad siin villas. Sellepärast, et teised on siin juba mõnda aega olnud, on ju.
oota, mis asi see on? Kus? Siin on, vaata... Sonimid lööb ka võrd siia. Vaata, kus mina olen. Ma olen kõige viimane. Aga selles suhtes sellepärast, et sa mind praegu valisid, siis ma saan, mul tuleb 300 ja sul tuleb ka 300, sest et sa saad viimase inimese punktid, sa saad minu punktid kätte pluss 100, mida sa said minu valida. Kaida, kuidas sul 750 punkti on? Algal tuli kuidagi õnnega läks, võitsin päris palju ja nüüd siis eile saadeti 2 inimest ära vaata. Nii et kui sa ära lähed, siis sa nagu võid oma punktid kellelegi ära anda. Okei, see on niimoodi. Sellepärast Kaidol ja Annabelil on praegu nagu kõige rohkem ka. No nad on muidugi tublid olnud ka, aga selles mõttes. Need punktid on seal tõesti ajuvabad nagu see, mis Rovin tegi nagu millega ta mõttes saaks kas Diana all andnud. Ma tahan ja ma ei vaata praegult absoluutselt mingit punktide edetabelit kui sellist, aga ma pean oma punktid andma Kaidole. Kaido on lihtsalt nii palju mind õpetanud ja olnud nagu see isa kuju. Ta tekitas meie kõikide teiste jaoks üks väga raske olukorra. Ja ega väga palju motivatsiooni juurde ei anna. Aga mängime ilusti lõpuni ja... Ma ei hakka või pissinurka viskama kõikagi nagu. Ei, see punktiskoor on putsis. Tere tulemast depressiooni. Ma vaatan ja mis toimub nagu. Seltskond väga meeldib mulle. Kõik on nagu mingis mõttes erinevad, aga natuke nagu samasugused, et kõik on sellised inimesed ja kõik on mind väga hästi senimaani nagu vastu võtnud. Me lendame tonniga sisse teile. Samal ajal kui Andre Villa ja selle asukatega esimest tutvust teeb, kolivad vanad olijad uutesse tubadesse, mille poisid valimistseremoonialt tõmbasid. Ma üldse viimast korda. Millega sa tegele? Käib puts. Viimast korda. Segane. Liiga mansa. Tossudega ka voodis. Sa saad meie juurde veel tulla. Teeme mullivanni täna. Täna? Jaa. Tavai. Aga paljalt? Kui Arles sellega nõus on. Selge pilt. Abikaasa peab lubama. Ma võin aidata sind. Võta, ma võtan need. Kukum peo. Ja mingi märjad bikiinid neid. Jumala minna ju. On ju. Kõrval ka ei ole kedagi. Sobib. Mulle ka. Meie suhe areneb järjest intensiivsemaks ja siiramaks just. Kas me siit basseini saaks hüpata? Ei lõpeta ära. Teeks veits Stan Bilzerioni. Ole vait nad. Peaks Kaidoga punktide peale kihla, kas ma siit hüppan ära? Ole vait, ei hüppa sa kuhugi. Vana aja kodu vaata. Vana aja. Juhuse tahtel on Villa esiarmastajad Frank ja Annabel jõudnud ringiga tagasi enda algsesse tuppa. Mäletad, mis siin esimene õhtustus? Mul ei on ju. Sellesse samasse, kus juba esimesel ööl nende suhtele stardipauk anti. Sind pettis Andre ära? Ta tundus algul juba siuke, et võib-olla ta nii palju ei taju seda värki. Neiust oli kohe näha, vaata. Aktiivsem suhtleja. Ja nagu näitas, vaata, särk, kuradi igast trikke. Ma mõtlesin lihtsalt võib-olla, Andre on võib-olla lihtsalt vähem teinud seda, vaata. Mind pettis täiesti. Miks ma üldse peaks mõtlema selle peale, et kuule lambist, sa ei oska seda ja sa tuled siia nagu. Nüüd, kui ma reaalselt mõtlen tagasi, siis ma oleks võinud selle pildi kokku panna, aga miks ma pidin mõtlema, et lambist sa tuled saatesse ja sa foolid meid siis kõiki lambist. See on nagu, ma ei oleks arvanud seda. Tõesti. Aga tegelikult on suht hea meel, et Andre on selline, nagu ta on. Jah, siuke judukas. Just, väga nice karakter tuli siia. Ja see, kuidas nad Dianaga lapivad, see on suurepärane. Ja mul nii hea meel, Diana saab kellegi endal kõrval. Mõlemad tantsjad ja neil on nii palju rääkida koos. See on väga nice. Plus Dianale vaata kohe meeldis ka ta. Just, see on väga lahe. Juba vaata siis, kui me tantsime, siis oli põnev vaata. See on väga positiivne, et tema tuli. Ja, ma olen väga rõõmus, et tema tuli. Ja ma olen väga rõõmus, et ta tundub nagu inimene, kes on emotsionaalne, kes räägib. And you know how much I need that shit. Ta tundub hästi jutukis ja sõbralik, see on väga tore. Sest see on see, mida mul on vaja. Mul on seda väga vaja. Täpselt see, mis sa soovisid, sa said. Ideaalne. Aga vaatab, kuidas läheb. Ma loodan, et ikka läheb hästi selles suhtes, et... No, ma olen siiamaani juba õnnelik sinu üle. Sa juba siis ka oled. Te olete mul sellised tibud. Oh my god, see on nii armas. See on ideaalne reaalselt. Kõik läks lõppude lõpuks ikka hästi. Ei, Kaisa ja Stefan. Kaisa, Stefan, Rovin, kõik 3 inimesed, kes on välja langenud, olid ainsad, kes said. Kes said. Veel välja langenud. Ja Stefan langes 4 päeva pärast.
Õhtu lõpetuseks õnnistavad Frank ja Annabel enda vanatoa uuesti sisse. Me proovisime juba esimesel õhtul vaata mullivanni läbi, aga siis me proovisime Kaidoga seda. Seekord tõesti oli toredam. Ilmselt sellepärast, et me oleme rohkem ka lähedaseks saanud. Kõik oli palju mugavam ja romantilisem. See oli reaalselt nagu filmis. See oli suurepärane. Kõige rohkem ma olengi siin villas õnnelik selle üle, et ma leidsin Annabeli. Mina olen imelik inimene, et tema on veel imelikum inimene. No nii, sõbrad, kohe selgitame välja, kas armastus käib kõhu kaudu või mitte. Selleks puhuks oleme teile kohale kutsunud Coca 3 Michelini tärniga restoranis. Saage tuttavaks Noeliga, kes lendas siia otse Kopenhaagenist. Tere, Noel. Noel, räägi natukene, millega sa täna meie villaliste maitsemeeli üllatad. Põhimõtteliselt ma tõin siis teile sellise roa, mis on natukene siis vahemereline, et tegin teile siis sellise Türgi tomatisteegi, mille peal on siis ürdimajonees, marineeritud sibul. Alla tegin natukene siis feta sellist juustu ja sibulasalatit ja peal on ka siis kurgipärlid. Kastmeks on siis seal juustu ja karulaugu kaste ja peal on parmesani krõps. No tõesti on. Wow. Maitses suurepäraselt, üldse mitte nagu tavaline tomat. Väga-väga hea, jah. Kui kokk on ikkagi töötanud sellises köögis, eks ole, kus on siis 3 tärni, eks ole, tähte, et aus värk. Michelini tärnid kindlasti lisavad natukene juurde maitsele, ma arvan. Noel kostitab teid siis selliste uute retseptidega. Soovin teile edu, loodan tuleb välja. Meie oleme minema. Olge tublid. Aga nüüd, kui ma tegin teile siis midagi head süüa, siis ma paluksin, et hakkaksite teie ka samamoodi siis kokkama. Edasi me siis teeme magustoite. Küpsetada mulle tõesti meeldib. Ma võin koristada, ma võin triikida, ma võin peseda sussu, aga nagu köögis, mul on nii halvasti kuidagi toidu valmistamisega. Ma valisin välja 5 erinevat puuvilja. Ma annan teile ette ka retsepti, et te saate siis seda põhimõtteliselt selle järgi vaadata. Ma soovitan teil nüüd siis hakata seda rahulikult korralikult ennem läbi lugema, kui te midagi hakkate tegema. Te alustategi siis esimesest ja lähetegi järjekorrast edasi. Kasutage oma loomingut ja minge. Ma kodustan üldse biskviiti niimoodi, et ma panen nagu eraldi need munakollased ja munavalged. Munavalge vahustan suhkruga ära. Ei, niisama vahustan ära ja siis munakollase suhkruga ja siis segan nad omavahel kokku koos selle jahuga. Ülesanne iseenesest on üsna lihtne. Aga see, et me peame seda Frankiga kahekesi koos tegema, see vahepeal tekitab natuke probleeme, sest mulle tundub, et ma tihti tahan juhtimist üle võtta. Nii, paneme muna, paneme suhkru ja hakkame vahustama. Kuigi ma tean, et vahel tuleb ikkagi teisel ju ka lasta ideid öelda ja nende järgi käituda. Sa tegele sellega, ma tegelen siis sellega pärast. Ma olen ise ka õppinud ju kokaks Tallinna teeninduskoolis. Aga vaata, et sa seda keema ei lase. Madalal tuleb peaaegu keemiseni. Mul kahjuks jäi siis peale 2 aastat pooleli. Frank tõesti on õppinud ka kokaametit, aga ülesande alguses tuli Frank minu käest küsima. Munakollane on see kuradi kollane. On küll, jah. Ma ei räägi sellest siin. Miks ta üldse ütles teile seda? Nii, et ma arvasin, et on ikkagi minu kord juhtimine jälle üle võtta. Tegelikult ei ole Frank meie villas sugugi ainus professionaalne toiduvalmistaja. Kaido ja Liis on ju samamoodi kokaks õppinud. On tõesti ja kui sa mäletad, siis Liis tõi selle ju lausa ühe enda parima küljena välja. Minu eelis võib-olla teiste tüdrukute suhtes on see, et ma oskan hästi süüa teha. Kui sa saad nagu sirgemat palli, siis on see, et sa lihtsalt näiteks sügavamale. Paned korra sisse ja segadki lihtsalt korralikult ära. Siis tuleb sul lihtsalt ilusam nagu ja täpsem pall. Seda ei olnud üldse näha, et Liis kokaks on õppinud. Me tegime banaanist siis karamelliseeritud banaani ja tegime sinna juurde siis karamellikastme ja šokolaadikastme ja röstisime sarapuupähkleid suhkrus. Me jagasime ära, et temal oli siis ühesõnaga külmköök
tükeldus ja kõik sihuke ja kõik selline. Minul oli siis soeköök. See on natukene raskem, kui nüüd siis see tükeldamine. Tundub, et see on tõesti raske. See on mul veits pekki näinud. Kas nüüd need liiga kiiresti, liiga tugev tuli oli võtta. Kas ma nüüd võin selle ka panna? Sul ei tule see välja väga. No, eks Kaidol ole mõni aasta juba koolist möödas ka. Uus katse. Meil suhkurt õnneks on. Lihtsalt küll oli seda tuld, oli seal liiga palju ja pott hea oli, et noel kenasti kõrval oli. Kohe, kui ülesanne meile ette antakse, ma tean, et ma hakkan seda retsepti muutma ilma retsepti nägemata. Ma valmistan piparmündiviina ja leotan apelsinitükke siis piparmündiviinas veel omakorda. Aitab. Ma panen küll kappi. Joogi pane. Tegelikult oli väga lahe koolitus ja ma olen rõõmus, et meil oli nagu retsept oli täis. See oli minu jaoks kõige tähtsam. Ja, sul on kookoskreem ka siis sees või? Jah. See on siin kookoskreem. Sa panid võid või? Tipu. Lolla. Õnneks ei peaks midagi juhtuma. Okay. Ma vaatasin, et seal on natuke võine, aga selles mõttes ma alguses... Võiksin automaatselt selle nagu. Tegime mingi teistsuguse kastme sellest ja lõppkokkuvõttes tuli ikka päris maitse. Aga me võime panna alla ka. Ei, paneme peale, jah. Ma olen nõus. Meie Antoniaga teeme õuna sisse oma magustoidu. Põhimõtteliselt ahju õuna, sest ma mäletan, kuidas mu vanema tegi seda kogu aeg. Ja siis ma ei tahtnud seda üldse süüa, sest mis mõttes mingi õun, ma võin selle lihtsalt niisama ära süüa. Aga nüüd, kui see väljakutse on endal ees, siis see tegelikult pakub sellist põnevust. Ja ma loodan, et mu vanema tunneb mu üle uhkust, et üldse viitsin õunadega ahjast tegeleda. Palju me seda kardemoni panema peame? Ma arvan, et niimoodi sobib küll, jah. Aga vaatame vahepeal, kuidas Kaidol selle keerulise kastme teine katse välja tuleb. No ega ta vist suhkru sulatamisest endiselt kaugemale polegi jõudnud. Praegu see lähebki see, et kui sa nagu edasi kuumutad, siis see läheb jällegi tükki peale. Ja siis vaatame koos korralikult, et see karamelli tegemine pole kerge. Kuna Kaido on nagu kokk ja koguks ka õppinud, et siis ta tahtis olla väga nagu selline domineeriv, aga kui ta siis kolmandat korda selle karamellikastme pekki keeras, siis ta sai aru, et ta võib mind ka natukene usaldada. Ma arvan, et see ongi see, sa pead seda hästi palju kontrollima, vaata. Võib-olla oli asi ka selles nigelas köögitehnikas, aga lõpuks tuli ka see välja. Südame kujub hoopis. Ülilihtne. Vaata sellega teed selle ühe selle. No ma ei tea. Ta on natukene komandav mingis mõttes. Ma tahtsin õudselt sinna mingeid südameid teha, aga ta ei olnud nõus sellega. Ma proovisin mitu korda erinevat moodi neid südameid sisse tuua. Kui ma vaatasin neid südameid, siis mõtlesin ausalt, kuule, et see näeb välja nagu laste omlett. No need on nagu mingid lapsikud ja ei ole lapsikud. Selle nimi oli ka mingi armastuslik kõhu kaudu midagi sellest. Et jah, ma proovisin võimalikult lihtsana asja hoida. Teen oma näo kogu aeg mingi suhkruga kokku. Näo? Jaa, sest ma käe küljes vaata. Läbi raskuste on kõigil lõpuks magustoidud valmis. Nüüd pole muud, kui maitsmislusikad välja ja proovime järgi. Ops. Ja see oli nüüd siis viinaga, on ju? Jah. See on piparmündiviinaga. See on magustada suppna. Ma mõtlen ka nagu. All on piparmündi maasikasalat. Ei, hea on, mis mõttes nagu... Ja ei, aga tegelikult on hea, et saab. Kõik olid väga-väga tublid, päriselt. Ja minu meelest kõik tuli nagu ägedalt välja. Olid mõned raskused mõnes asjas, aga lõpuks ikka kõik on laual ja kõik on hästi selle mõttes. Üks asi, mis tegelikult tahaksin veel lisada, on, et Andre, sina vist tulid siis just eile siia villasse ja nüüd, kuna tegelikult sa oled uus, sa peaksid nüüd valima endale 2 naist, kellega minna välja ja veesuuskadega sõitma. Ehk et on täiesti sinu valida. Kohe praegu. 2 tüdrukut, miks 2? Okei, ma võisin üksinda ka minna, aga okei, väike siuke triple date, aga see on isegi rohkem fun, vaata. Okei, et ma võtan nagu Diana kindlasti kaasa, aga kes see nagu teine tüdruk võiks olla? Ma võtan siis Diana kindlasti ja ma võtan kaasa Katriini. Diana ja Katriin on nagu need neiud, kellega ma nagu olen vist siiamaani kõige paremini läbi saanud, et minu jaoks tegelikult oli suht loogiline ja lihtne valik. Aitäh sulle! Aitäh!
meie värskeim paar, esimesest silmapilgust klikkinud Diana ja Andre lähevad täna koos enda ühisele väljasõidule. Kusjuures villa salakeeled räägivad, et eile olla õhtu hämaruses ilma kaamerateta rõdunurgas isegi üks väike musilendu läinud. Ah soo, kas tõesti võib siit tulla jätk meie esipaarile, Frankile ja Annabelile, kelle suhe ka juba esimesel õhtul hoo sisse sai? Muster tundub küll sama olevat, aga eks ole näha. Aga ärme unusta ka Katriini, kes täna siin 5. ratta rollis veesuuskadega kaasa sõidab. Selge. Ja nüüd näitan siis teile ette, kuidas asi päriselt välja näeb. Okei, see tundub väga raske juba. Oh my god, kui lahe! Ta tundub ikka nii hirmunud, ma ei suuda. Ta ei naerata üldse. Oh my god. Sina juhid suuski. Kannata, ära veel tõuse püsti. Hoia suuski vastu. Aga tal tuli välja ju. Mina nautisin sajaga selles mõttes, et kui palju ma ikka saan Türgis kuskil Vahemere ääres veesuuskadega sõita, nii et... Väga tubli. Täiega tubli. Aga kuidas tundus muidu? Ei, ma arvan, et kui veits aega harjutad, siis nagu saad selle tunde kätte vaata. Ma olin nagu, et kas ma võin teisele minna, vaata, ma tahan teisele minna. Siis ma tulin ja siis nende veesuuskadega on see, et vaata, sa pead nagu hoidma need täpselt enda ees. Ja siis sul on nagu, et sul on kõverad jalad ja sul on nagu käed veits kõverad, siis sa hoiad, vaata. Tugevalt. Enda puusade, tugevalt. See on väga raske, sest et parem jalg hoidis mul täiesti okeilt, sest et nad peavad sul üleval olema, nagu nad ei saa mingi hakata seal ringi käima, vaata. Aga ma ei tea, mis vasaku jalaga juhtus. See kogu aeg läks sealt välja. Davai, Diana! Usu endasse! Mul ei läinud see nagu üldse paika ja siis nagu see vahepeal, see tuli mingi 3 korda mul üldse ära see vees, vaata. Ja siis ma ei saanud alustada ja ma läksin selle peale närvi. Kui ma näen, et kõik inimesed ootavad, vaata, ja siis ma mõtlen nagu mine pekki, nagu ma lähen nii närvi praegult. Ja siis üks moment mul oli nagu see, et täiesti 0 juba. Kurb on lihtsalt see, kui sul nagu punktide mängus siin läheb pekki kogu aeg. Pärast tuleb nagu teid, kus sa nagu puhkad, vaata, siis sul ei tule seal mitte midagi välja, vaata. Diana jalad ette. We go. Katriin, äkki sina lähed praegu? Reaalselt, ma ei taha aega raisata nagu. No worries. Ei, ma tunnen ennast väga halvasti praegu. Ma olen viimast päevad nagu mõelnud nende punktide peale veits, siis ma mõtlesin, et okei, et kuidas see pärast nagu välja näeb, et ma olengi nagu mingi loll ja füüsiliselt nõrk ja nagu kõik, vaata see kukku, et nagu ei, oota. Ongi kahju nagu lihtsalt sellest, et sa tead nagu endale väärtust või nagu sa tead, et sa nagu oskad asju teha. Siis lihtsalt ei tule välja juba nagu nendes mängudes, siis sa lähed teidile, siis sa nagu annad endast parima, siis nagu ikka ei tule välja, vaata. Ja siis nagu sul tekib nagu siuke nõmetunne siis, vaata. Ma väga vabandan kõikide eest. Aga ma reaalselt ma ei saa seda sinna alla panna. See kukkus välja mulle. Kas ma olengi nagu selline või? Nagu, come on. Mis mõttes, vaata. See ei ole nagu see, kuidas mina ennast, nagu, kui ma siia tulin, see ei ole see, kuidas ma tundsin ennast, vaata. Ma olin nagu väga enesekindel. Mis Diana oli, siis ta ei saanud oma jalgu ei saa nagu vist otsaks neid, jah? Kõik on päriselt. Väga chill. Ma tunnen, et sul tuleb välja too. Reaalselt kats. Ja siis ta nagu andis liiga kergest alla, et ta vist ei saanud isegi neid veesuuski ei saanud nagu väga sirgeks ja siis tal siis nagu tuju läks nagu ära kohe selle pärast või emotsioonid hakkasid kohe kõikuma ja siis ta nagu andis alla ja siis Katriin põhimõtteliselt läks nagu kohe peale teda, et... Eks siis see lihtsalt läkski nagu nii, vaata. Ma ei suutnud seda hoida. No mitte seesama asja, et suke tunne, et see tuleb mul kohe jalast ära, vaata kogu aeg. Jaa. Davai, Katriin tuleb, näe. Me usume sinusse, Katriin. Andre ka veel küsis nii halba asja, mine pekki lihtsalt, sa mind nii närvi, okei. Mõlema käega hoia kinni. Mis asju? Väga hea. Väga hästi. Kas sa oled nüüd nagu pettunud endas või? Come on, sa ei küsi sellist küsimust. Mis küsimus see on? Ei, nagu selles mõttes, et oleks tahtnud minna. Lihtsalt ongi see, et aeg on vähe, vaata. Minust oli näha, et no
no ma olen sihuke, ma ei ole väga rõõmus sellega, mis välja tuli, onju. Aga ma ei näita seda, sest et ma ei taha nagu seda energiat tuua. Muidugi ma olen Katsi üle rõõmus, ma väga toetasin Katsi, ma nagu go Kats, ma ei korra vaata. Opa! Ma mõtlesin selles mõttes, et oleks tahtnud ikka nagu püsti saada. Ta küsis seda 2 korda. Ma arvan, ma oleks saanud aga rohkem aega, lihtsalt ma räägingi nagu väga suur pressure on selle peale, et inimesed ootavad. Nagu sa ei saa selle peale mõelda, et inimesed ootavad. Ei, aga ma mõtlen selle peale, sest meil on limitud aeg. Ma üritasin temaga suhelda, aga peale seda, kui ta seal veesuuskadelt maha tuli, siis nagu ma ei tea, tal see tuju oli kohe nagu selline teissugune natukene, et minu meelest ta tegi ise selle natuke endale keeruliseks. Eks inimesed on erinevad ja ma ei tea, Katriin näiteks väga nautis seda, mina väga nautisin, aga mulle tundub, et Diana nagu, ma ei tea, väga ei nautinud seda. Pisti! Aga samas sa ei saa ka hakata mingi teiste asjade peale mõtlema, et inimesed ootavad mind või vaba. Miks ei saa? Aga siis sa ei saa, siis võib-olla ei tulegi välja vaata. Puhtalt nagu selle kogemuse pärast, mis seal oli, ma võib-olla mõtlen, et ma oleksin võinud ükskõik kelle teise võtta, et võib-olla ta oleks nagu rohkem seda kogemust nagu hinnanud. Tubli, Katriin, peaaegu. Väga tubli reaalselt. Tema täiega nautis isegi, kui ta ei püsinud selle veesuusa peal nii kaua, siis ta ikkagi oli näha, et ta nautis ja ta ei lasknud kuidagi ennast tuju rikkuda, et ta seal püsinud hull kaua. Nagu mul oli väga tore, Katriinil oli väga tore. See veesuuskadega sõitmine oli üliäge. Ma vist sain isegi paar sekundit seal püsti seistud ennem kui maha kukkusin. See teid pigem minu jaoks viis meid rohkem nagu laiali, aga selles suhtes ma arvan, et see teid läks väga nagu võib-olla hästi Katriini ja tema suhtes. See ongi raskem, kui see tundub, on ju. Ei ole nii lihtne tegelikult. See üks nipp nagu, selle ühe nipi võiks speed upida mingi, mitte 20 minutit, vaid 3 minutit. Aga ta on nagu tore, sõbralik, jutukas. Katriiniga nagu iga päev selles mõttes natukene nagu saame paremini läbi. Sõbrad, kas ma olen ainus, kellele tundub, et esialgsest 5. rattast on siin nüüd pigem peategelane saamas? Ei ole, sa ei ole üldse ainus, Robin. No nii kallid villalised, meie Robiniga käisime vahepeal linna peal ja ostsime teile asju kokku. Tänane mäng kannab nime Kui kallis sa oled ja see mäng on väga lihtne. Teil on vaja ära arvata lauale asetatud esemete hinnad võimalikult täpselt. Võidab see, kes kõige vähem eksib. Mulle meeldib arvata, et ma tean väga hästi hindasid, aga ma võib-olla tean neid rohkem kodumaal ja võib-olla ainult paari poe hindasid ja ainult nende asjade hindasid, mida ma ise ostan. Ma ei kujuta ette ka, palju maksab mida, eriti veel Türgis. 200 grammi Türgi safranit. Võtke endale aega, me anname teile aega. Safrani hinda ma täpselt ei tea, aga ma olen lugenud ühte artiklit. Selle väärtus on väga kõrge. Pange endale kirja, mis te arvate, kui palju see võiks maksta. Ma tean, et safran on muidu päris nagu selline väärtuslik, aga kuna me oleme Türgis ja seda ikkagi nad ostsid ise ka päris palju, 200 grammi, et siis ma arvan, et see ei ole väga kallis. Ja siis vaatame üle. No nii, anname teile 10 sekundit veel. 3, 2, 1. Ja ma loodan, et kõik said oma vastused kirja ja alustame siis Antoniast ja Maarjast. Mis te pakkusite? Nii, Robin ütle siis, mis see päris summa oli? 200 grammi Türgi safranit Kalkani turu peal maksab täpselt 10 eurot. Kaido, see on nagu pühendusega sulle. Elevandiluuidikarp. See ei ole pigem elevandiluuidikarp, aga see on siis lihtsalt üks karp Türgi turul. Ma arvan, et päris elevandiluuidikarp võiks maksta kuskil niimoodi 225 eurot. Need elevandiluuidikarpe peaks äkki kuskil Aafrikas. Mis te arvate, palju see maksab? See on tühi karp. Ta tundub päris kallis. Nagu selles suhtes ta tundub selline, et ta ilmselt ei ole kallis. Ilmselt on mingi hulgikaubaga nagu kokku ostetud, aga et Türgis nad räägivad selle väga kalliks. See tundus ka selline, et ei ole nagu liiga kallis, rohkem nagu selline dekoratiivelement lihtsalt. Meil oli Dianaga hindade osas niimoodi, et tal oli üks hind, mul oli teine hind ja siis me kuskil keskel nagu saime kokku. Võtid siin sees ei ole, Diana? Ära paanikasse satud. Ära vaata, Frank. Frank jälle cheatib, jah? 3, 2, 1. Selle tavalise puidust karbi hind on
22 eurot. Ja ei olnudki teil nagu halb pakkumine. Päris aus oli, jah. Mis on nii palju maksnud? Tühi on ju seest. 1 kilo ja 77 grammi Türgi maiustusi. Millal ma viimati sõin sellist maiustust? Kas keegi viimati tõi? Kui palju ta tõi seda? Päris hea maius on ka. Head maiustamist. Ma olen ostnud 100 või alla 100 grammi ja veits neid Türgi maiustusi, see oli 20 liiri. See on mingi euro vist või? Ja siis ma sealt arvutasin veits edasi. 3, 2, 1. Siin kuidagi need pakkumised läksid palju kõrgemaks kohe. Kuidagi läksid. Aga õige vastus Türgi maiustusele on 12 eurot. 4. asi on teie ees. Ametüstist muna. Tegelikult see ametüst on ikkagi nagu ääres kivi enne, et võib-olla kõige vähem ta kindlasti ei maksa. Nagu koos selle alusega või? Jah. Kui ma ei ole nagu nii hea nendes mingi kristallides ja nagu ma ei tea seda väärtust väga hästi, et seal ma ei tunneta seda. Pange oma pakkumised kirja. Seinast seina ikkagi. Ja. No, eks ma ütlen teile siis ametüstist muna päris väärtuse 67 eurot. 860 grammi kuivatatud hurmaad. See on teie õhtuseks, saate siin kõhu täis mõnul. Aga ma ei olnud kunagi isegi kuulnud nagu sellisest asjast nagu kuivatatud hurmaa. Nagu hea värske hurmaa on nagu väga hea. Aga kuivatatud hurmaa, selle hind oli ka väga keeruline pakkuda. Ma vaatan, et ma ei soovi. Aga aitäh sulle. Mul pole aimugi palju need maksavad. Aga seal on 1 kilo. 860 grammi kuivatatud hurmaad maksis turul 10 eurot. Nii et olite väga lähedal. Ja viimane asi. Käsitöö vaibast suss. Käsitöö vaibast suss. Üks ainus suss või? Üks suss. 1 sussi hind. Kole suss on ausalt, vabandust türklased, aga ma ei maksaks sellest rohkem kui 15 eurot. Ja see tald oli kõige selline odavamast materjalist tald. Liimijäljed paistsid, kumm oli kuidagi kõver. Võib-olla see sõna käsitöö ongi seal pandud meie eksitamiseks. Et siis meie arvaks, et see on kallis, kuigi tegelikult on ikkagi odav. See on nagu mõeldud kandmiseks või see on nagu mingi dekoratiiv element? Sa paned selle riiulile, Katriin. Aga miks seda ühe kaupa müüakse? Me ostsime ikka paari, aga me tahame ühe. Okei, selles mõttes. Nagu ainult üks, siis ma arvan, ta on äkki seal kuskil 16–20 eurot. Ühe sussi hind siis. Ma arvan, et see on kallis, sest et kui ma olen turul käinud Türgis, siis kõik need käsitöö ehted asjad, need on suht kallid. Võtsid üle ka need hindadega. See, et see on käsitöö suss, vaata. Käsitöö on kallis. Ja aeg. Ühe käsitöö vaibast sussi hind on 43 eurot. Ma arvan, et need mehi lasti väga rõvedalt üle seal. Selle hinna saaks kindlasti ka rohkem nagu läbi rääkida, et 40 eurot maksta ühe sussi eest, millel on liimijäljed peal ja võib-olla on natukene palju. Roll on see, kes maksab, Arka see, kes küsida, nii et nagu... Te saite üle sellega, ma ütlen. Ei saanud. See on käsitöö. Neid Türgis ei peteta. Sellega on meie mäng täna lõppenud ja kohtume teiega juba siis punktide jagamisel. Tänase mängu, kui kallis sa oled punktid, jagunesid järgnevalt. Liis ja Arles, teie eksisite kokku 102 eurot ja saate mõlemad juurde 20 punkti. Diana ja Andre, teie eksisite kokku 93 eurot ja saate kumbki 40 punkti. Annabel ja Frank, teie eksimus oli kokku 77,5 eurot. Mõlemad saate juurde 60 punkti. Tublile teisele kohale tulid Katriin ja Kaido. Te eksisite kokku 71,5 eurot ja saate kumbki 80 punkti. Ja paar, kes hakkab üha enam ühtsust näitama, Maarja ja Antonio, te eksisite kokku ainult 58 eurot ja saate mõlemad juurde 100 punkti. Aga vaatame üle ka paaride edetabeli. 5. kohal on Diana ja Andre 680 punktiga. 4. kohal on Liis ja Arles 860 punktiga. 3. kohal on Maarja ja Antonio 950 punktiga. 2. kohal Annabel ja Frank ja neil on 1090 punkti. Ja juhivad ei keegi muu kui Kaido ja Katriin ja teil on meeletult palju punkte ja neid on 1300 punkti. Aitäh teile, villalised, minge nautige enda õhtut ja kohtume peagi. Aga õhtu nautimine võib kujuneda keeruliseks, sest õhus on tunda pingeid.
super, tuleks nende kaameraga lihtsalt jäta rahule mind ükskord. Täiesti võtsus. Tegelikult oli ju seda tunda juba mängu ajal. Kas sa panid tähele, et Liis ja Arles ei vahetanud peaaegu ühtegi sõna? See oli paaris mäng ja seda pidi 8 tegema, aga kui ma üritasin temaga arutada midagi, siis tal oli kogu aeg vastus, ma ei tea. Et selles mõttes oli raske. Mis võib Liisil olla vales? Täna on olnud ju tegelikult suurepärane päev. Ilm on olnud kena, rahvas on olnud seltskondlik. Mis võib olla valesti? Ta tuli sealt ülevalt alla, kapuuts oli peas, täiesti depreka vaib. Piip oli käes, kutsus lapsi lugema. Väga küsimärk minu jaoks, mis toimub. Äkki on mingi viga Arlesis? Või äkki on viga Liisis? Või äkki kelleski kolmandas? Või äkki kelleski kolmandas? Issand! Okei, mis sa arvad, mis võib viga olla? Ma ei kujuta ette, ma arvan, et neil Arlesega ei ole tegelikult kõik väga hästi vist. Ma arvan, et Liis on lihtsalt rohkem sees, kui on Arles äkki. Ma ei kujuta ette, selles suhtes, et ma ei ole see inimene ka, kes nendega kogu aeg räägib ja arutab nendest asjadest, nii et ma ei kujuta ette, aga... Täpselt samamoodi ei ole nemad mulle nii lähedased siin, et ma seda nendega arutaksin, et polegi midagi arutada tegelikult. Võime oletada, mis me oletame. Just, no siiski me elame sama katuse all siin hetkel. Nii et no, ja tema energia rikub ka praegu minu energiat, nii et no ma ei saa aru. Kaido, mis sina arvad asjast? Ma kujutan ette, mingid intriigid on, aga... Mingid intriigid on. Ma arvan lihtsalt, et ongi see, et üks on rohkem sees, kui on teine. Ma loodan, et nad saavad asjad korda ja vähemalt äkki mingi sõbralikult mõttes, et... Aga mis siis Liisi ja Arlese vahel ikkagi juhtus? Super. Aga mis mul rääkivad? Mida? Rääkivad. Võid äkki mida rääkida. Kuidas seda alustab? Just, et see on väga isiklik teema. Ma ei taha, et see linti ei ole. Lihtsalt nagu mul on endal nii pakimastik täna. Lihtsalt mees, kus sa fucking varem olid. Aga proovi ka minust elu saada. Ma tunnen, et nagu ma olen selles olukorras natukene lolliks jäänud. Ma ütlesin Liisile, et ei taha midagi romantilist. Ja Arles siin olles mulle tundub, et ta mõistis, et talle meeldib keegi teine, keda ei ole üldse siin. Ja Liis mõistis, et talle meeldib Arles. Ma aimasin midagi, aga ta rääkiski mulle sellest ja ma olin nii tühi nagu, et ta nagu keris meil selle teema nii-öelda üles ja nii-öelda oli hästi, nii-öelda. Kas sul on keegi silmaga jäänud või? Mulle? Jah. Sina? Vau! Milline ime. Palun teeme nii, et keegi ei karju kellestki üle. Ja Liis valis Arlese. Ja nüüd on siis nagu, põhimõtteliselt nagu, sorry, ma ei tunne sind. Ta alguses juba oli siuke kahtlus, aga ma ikkagi proovisin, aga ei, mida päev edasi läks, seda rohkem ma nagu sain aru, et ei. Koidu! Kaits! Assa! Aitäh sulle! Ma ei saa midagi teha selle vastu, kui on elu kuskil mujal ka. Ma olengi kuskil kolmnurgas kinni ja nagu ma tunnen, et mind ongi ära kasutatud. Classic, lihtsalt nagu. See teeb mind lihtsalt tühjaks seest. That's life. Kõige enamad ongi see, et nagu esiteks ta tahtis rääkida ammu sinuga. Tal oli võimalus rääkida. Nagu muu tüdrukuga see,
ta peaks erutama mind, aga mul ei ole otseselt seda. Ammu sinuga. Aga ta ootas lihtsalt nagu kõige sidemat hetke for real nagu. Kus kõik on tehtud, on ja te olete koos nagu reaalselt nagu paarina siin olnud, on ja teistel kõigil on mulje, et te olete paar. Ilmselgelt nagu, kui te nagu mida lähedasemaks te saate nii füüsiliselt kui emotsionaalselt, seda rohkem sul tema vastu ka tundeid ja kõike tekib, vaata. No oligi, ma lihtsalt kiindusin inimesse ära ja nagu ta sai sellest aru, aga ta lihtsalt ei rääkinud. Jah, ma oleks võinud talle seda varem öelda, aga samas ma ei osanud seda kuidagi serveerida, sest ta on siuke hästi emotsionaalne ja siis ma mõtlesingi iga päev mingid asju ja ma ei tea. Mul oli mängu ajal oli ülihalb olla ja nagu ma lihtsalt nagu ma ei olnudki mängu ajal näiteks üldse kohal, ma olin täiesti kuskil nagu kadunud. Tundus, et ta oli nagu pettunud, et läks halvasti, siis meil ei ole ükski väärismäng nagu halvasti läinud, me oleme kas võitnud või teiseks jäänud. Üks ma mingil määral vedasin teda alt, aga nagu tema vedas mind veel rohkem alt. See ei ole isegi okei, ausalt. Ma ei viitsi, ma olen liiga palju nõutud kaamera ees, kui lõpeta ära. Täielik puujalg tuleb välja ju. Püsitan praegu siin isiklikku rekordit. Minule mahub terve rusikas suhu. Ilmselgelt see on fucking ebaviisakas. Nagu kõik inimesed villas kannatavad selle pärast. Kes sa nüüd siis oled nagu selles mõttes, et sa tuled ütlema, et minul on nagu mingi sittkasvatus. Sa isegi ei tea mind nagu. Vahe, kui mina tuppa astun, siis sul on suu lukus nagu. Ära testi mind, palun. Palun suu kinni nagu, ma lähen nii närvis ükste asjade peale. Mul on siuke tunne, et Andret rünnatakse natuke. Et nii need asjad ei käi. Head sõbrad, tere tulemast 5. valimistseremooniale. Enne valimistseremooniat peab villast lahkuma 2 inimest. Raske võib olla,